Azul, mreḥba yes-wen i tikkelt nniḍen ɣer tedwilt-nwen Gar Yitran. Neqqar-as Gar Yitran imi d nekkni i yettilin gar yitran. Wid i d-nettawi ar dagi, d nutni i d itran. Llan wid i ɣ-yeǧǧan, llan wid mazal-iten ddren ass n wass-agi. D tala n tmussni, seg-sen i d ad-nettagem ayen fig merra i d axedmen, ama di ccna, ama deg waddal, ama deg wayen nniḍen. Donc, ass-agi, ad nuɣal i tikkelt nniḍen ar weḥric n ccna, imi yiwen gar tgejdiwin n ccna aqbayli, wagi d wid merra i t-yessnen s tezlatin-ines d yigzuzen, deg isental merra i d yexdem, ur yeǧǧi yiwet. Wagi qqaren-as Ɛmur Ɛebdennur, s lferḥ d ameqqran ara t-id-nawi ar dagi, i wakken ad nesqerdec yid-s timsal, ad nehder yid-s ɣef wayen yeɛnan ccna-ines, leqdic-ines, win i t-yettraǧun, ladɣa tameɣra-agi tameqqrant ara d-yilin di Dôme de Paris, ass n 7 juin-agi i d-iteddun, di lmendad dɣa dagi i yella di tmurt n Fransa, yessewjad i tmeɣra-agi. Nekkni ad nuɣal ɣef leqdic-ines, dɣa rrbeḥ a tafat i wakken ad nuɣal ad nesqerdec timsal, amek i d-yebda ccna, amek i yezzuzen ama d imeẓyanen, d imeqqranen, d imɣaren, d tilawin, d irgazen, d tilmeẓyin, ulac win ur d-yezzuzen ara ṣṣut-ines i d-icebḥen. Xaṭer umbeɛd ad nefk asteqsi, yesɛa yiwen n timbre de voix, qlilit ur ten-yesɛi ara, zemreɣ ad d-iniɣ ahat yella netta, yella Dda Ḥma Lḥaraci s lemtel kulli, i yecnan ula s taɛrabt. Qlilit wid i yesɛan le timbre de voix comme ça, ad nehder yid-s akked Ɛmur Ɛebdennur. Ɛmur Ɛebdennur, teẓram d akken d win i d d-ilulen si leǧwayeh n La Soummam, si Neflay, taddart-ines, u d win i yebdan aḥric n ccna, ad nuɣal seg wasmi yella d ameẓyan, wamek i d yuɣal tura d acennay ameqqran, u d tidet, d yiwet gar tgejdiwin n ccna aqbayli, ccna azzayri, n ccna n Tmazɣa daɣen, d wayen merra i d d-yefka. Dda Ɛebdennur, azul fell-ak, mreḥba yes-k. Lukan ad d-rnuɣ ad d-hedreɣ, ẓriɣ d akken ur keffuɣ ara, i wakken ẓran-k lɣaci, ssnen-k, mreḥba yes-k, amek yettili Dda Ɛebdennur? Tanemmirt a Lewnis, azul fell-ak. Azul wid i yellan da, leḥbab-nneɣ. Azul i tid akked wid i d-ifkan tiṭ d tmeẓẓuɣt di lawan-agi i tilivizyu n Daglak. S lferḥ d ameqqran i lliɣ deg-k dayi, ɣas akken nemyussan deg zik. Voilà, ça fait plaisir de nous retrouver, et puis, voilà, labas i lliɣ. Voilà, Dda Ɛebdennur, i tazwara, tazmert-inek, aql-ik yid-neɣ, nwala belli tazmert-ik tgerrez, yerna nniɣ-ak-id seg llina, amek txeddmeḍ, acu d sser-agi tesɛiḍ, imi tettqimeḍ kuma d ilemẓi, mazal-ik d ilemẓi. Ilemẓi. Allah ibarek. D ayen yellan. Si, si, mazal-ik tbedduḍ, teqqimeḍ, tazmert-inek tgerrez. Meẓẓiyeɣ ɣef wid i yesɛan 74 sna. Mais 74 sna, c'est vrai, ur meẓẓiyeɣ. Labas. Lḥemdullah. La, tadawsa xaṭi, lḥemdullah. Nɛedda-d akken deg yiwet tallit akken ṣṣɛeb ciṭuḥ, ma akka. Nessaram ayen iṣɛeben neǧǧa-t ar deffir. Wa ssarameɣ i wid i d-yettwalin, ḥaca lehna s ɣuzi leɛmer. Akka i yella lḥal. Dda Ɛebdennur, ad tt-id-nruḥ ciṭuḥ ciṭuḥ, uqbel ad naweḍ arma d tameɣra-agi tameqqrant, ara d-ilin di Dôme de Paris ass n 7 juin-agi d-iteddun. Ẓriɣ d akken aṭas n lɣaci ara d-iruḥen, dagi aṭas i iḥemmlen ccnawi-inek. Mačči deg yiwen usentel i deg tecniḍ, mačči ɣef yiwet n temsal, ula d lebḥer tecniḍ fell-as, ula d lemwaji n lebḥer tecniḍ fell-asent, ulac acu ur teǧǧiḍ. Lukan, yeɛni, ad nuɣal ɣef ubeddu-inek, amek i tebdiḍ, tazwara-inek di ccna, amek i tebdiḍ di ccna-agi asmi telliḍ d ameẓyan? Akka, ccna-yini, bdiɣ-t akka i d-teqqareḍ akka, mi lliɣ meẓẓiyeɣ. 11 sna lliɣ kkateɣ tagiṭart, lliɣ kkateɣ dderbuka, kkateɣ tajewwaqt, tefrit akka-yi. Tleḥqeḍ tagiṭart-nni s rrabɛa-nni kan, ur tt-id-ilḥiqen ara. Tina ulac ur ur d-iɛeddan ara fell-as. Voilà. Umbeɛd, sɛiɣ yiwen zzher, parce que ɣliɣ deg yiwet taddart anida Leflay i d-teqqareḍ, tesɛa dinna une association, la JFLN Leflay, tesɛa un local, tesɛa aṭas n les instruments de musique, u sɛiɣ yiwen zzher d ameqqran, llan yergazen dinna n taddart-iw, yekkaten akken iwata les instruments. L'accordéon, yella win t-yekkaten, la guitare, la batterie, lḥaṣun, kul les instruments tesɛa-ten l'association-agi, et puis din i lemdeɣ. Donc, cennuɣ tuɣac nniḍen deg tmeɣriwin. Voilà, kif bdiɣ. Umbeɛd, di 68, usiɣ-d, akken lliɣ ar jdid setti. Parce que imawlan-iw llan di Lezzayer. Nekk lliɣ akka, si jeddi, ḥemmleɣ-ten, donc qqimeɣ yid-sen akken kan d-nuɣal si Sṭif, deg Sṭif. Mačči di lycée n Départ? Nusan-d, voilà, d Olivier. Donc, en 68, uɣaleɣ-d ar imawlan-iw, ǧǧiɣ mes grands-parents. Dɣa 68, 69, xedmeɣ taɣect-iw tamezwarut. Yeǧǧa terwa ttexmam. Ɛeddaɣ-d di rradyu, la chaîne 2, di 70. Dɣa tkemmel kan akken. Di 70 tɛeddaḍ-d ar Iɣennayen Uzekka. Iɣennayen Uzekka. I ixeddem di lawan-nni Mhenni yakk Acruf Idir. Mhenni Ɛemrun, ad t-yerḥem Rebbi. Ad as-yeɛfu Rebbi. Amek i tella teswiɛt-nni lawan n Iɣennayen Uzekka, ma tɛeddiḍ, llan kra, amek ad iniɣ tura, les conditions, ccuruṭ i tkeččem i wakken ad tkecmeḍ kan akka, ad tafeḍ iman-ik daxel, neɣ tella une sélection? Xaṭi, tella une sélection, et puis asmi ara tɛeddiḍ, ad txedmeḍ une répétition avec un orchestre. D l'orchestre n la radio di lawan-nni. Et l'orchestre-nni, mačči d menwala i yellan deg-s, Mcic Belɛid, menwala d-tekkat, yerḥem Rebbi, Ccix Nnamus, Meḥmud Wazza, Ɛelyan, Racid Berkani, j'en passe, il y a de très grands musiciens. Déjà di lawan-nni d imɣaren. Akka. C'était des musiciens professionnels. Alors, ma ur tessineḍ ara tcennuḍ, ur tettɛeddiḍ ara yes-sen. Avec un orchestre, il y a des mesures, il y a des, tzemreḍ ara tcennuḍ akka i k-yeɛǧeb. Est-ce que d ṣṣeḥ ilaq ad tesɛuḍ un disque, les disques-nni, 30, neɣ ilaq ad tkecmeḍ kan avec une... Xaṭi, ad truḥeḍ ɣur-sen, ad k-ẓren, ad k-jerrben. Ma ẓran tessneḍ ad tecnuḍ, ad k-arun. Donc, ad k-xedmen, txedmeḍ des répétitions, umbeɛd ad tɛeddiḍ. Txedmeḍ 2, 3 jours de répétition, et le quatrième jour ad tɛeddiḍ. Ma tessneḍ ad tecnuḍ, ad d-tbineḍ, ma ur tessineḍ ara, ad d-tbineḍ, parce qu'on ne joue pas avec un orchestre, c'est lmusiqa. Akka i yella lḥal, ki nkumansi nekkni. Donc, ulac tufriwin, ma tɛeddaḍ dinna, di kullec ad d-iban. Ma tɛeddaḍ kullec ad d-iban. Ma ur tessineḍ ara, ma tessneḍ ad d-iban, ma ur tessineḍ ara ad d-iban. Voilà. U imir-nni, micro n la chaîne 2, d akken i nesɛa la chaîne 2, ɣur-wet, micro yesɛa azal, yesɛa lhiba. Mačči d menwala ara d-ihder. Yesɛa lhiba, yesɛa ddeɛwessu. Ah, wallah, rrbeḥ, teṭṭef lwawac. Tergagi din. Xaṭi, micro, widak ara k-id-isɛeddin, d wid yessnen d acu d taẓuri, d wid yessnen ad mmeslayen, d wid yettmeyyizen, wid ara k-yessnen daɣen kif kif. Akka. C'est pas n'importe qui ara k-yessnen. Voilà. Donc, voilà. S wacu tizlit i d-tɛeddaḍ di tallit-nni? Yeǧǧa d aglaw, Signa, yeǧǧa ttxemmam. Voilà. D taqdimt n lxedma. Nukkan ad s-nerr di leɛmer-is akka tura, acḥal tesɛa tizlit-nni? Ah, ḥseb tura 69, 56 sna. 56 iseggasen. Ah, Allah ibarek. Akka. U ɛeddaɣ-d akken iwata. Umbeɛd asmi i d-fkan rendez-vous bac ad seǧǧleɣ, ur lliɣ ara di Lezzayer. Uɣaleɣ ruḥeɣ, qqareɣ à Mostaganem, donc xulfeɣ rendez-vous-nni, ad truḥ. Voilà. Donc après, bah, xedmeɣ 45 tours. Wid i d-isellen akken ad ẓren dakken Ɛmur Ɛebdennur mačči kan d ccna. Txedmeḍ leqraya taɛlayant aussi. Akka, taɛlayant. Wakka, lawan-nni le diplôme. Géomètre quand même, c'est, oui, oui. Voilà. Ah, tura c'est le bac plus, bac ad txedmeḍ géomètre, hein, c'est... Même di lawan-nni quand même, c'est... Avec, mazal modeste quand même, la modestie, ça fait plaisir. Kemmel awal-ik. Voilà, donc, xedmeɣ 45 tours à l'Oasis. Yiwet la chanson qqareɣ-tt tamaziɣt yerna d tidet. U face B, taṣebḥit, beddeɣ ɣer ṭṭaq. Taṣebḥit-ayi tura, yan mi d taggara kan akka i s-ɛawdeɣ, mais akken i s-ɛawdeɣ, ǧǧiɣ-tt akken tella. C'est-à-dire, j'ai chanté cette chanson akken i tt-xedmeɣ asmi sɛiɣ 18 iseggasen, ɛawdeɣ-as asmi sɛiɣ d amɣar. Akka. Ǧǧiɣ-tt kan akken, yeɛni, teqqim akken. J'ai pas touché. Mbeɛd ruḥeɣ akken leqraya, donc ruḥeɣ Mostaganem ɣriɣ. Mbeɛd, après les études, ẓer lɛesker. Ruḥeɣ sɛeddaɣ ɛamayen lɛesker n Aglaw. Asmi fukeɣ lɛesker, kecmeɣ la radio, 78. Voilà. Axaṭer bɣiɣ ad nfares tagnit, nekkni di tedwilt-agi, amundul atan ar ɣur-k, uqbel ccna-agi, ad nfares ad d-tawiḍ kra s umundul, wid i ɣ-d-yettwalin ad sfaydin s wannect-agi. Nekkni daɣen, d iseɣ ɣur-neɣ, imi d-tusiḍ ad nfares tagnit. Lukan d-uɣaleɣ ɣer tezlit-agi-inek tamezwarut, xerṣum ciṭuḥ kan akka, kina yeǧǧa-tt, ad txedmeḍ, yerwa ttexmam. Un petit refrain kan akka. Yeǧǧa-tt terwa ttexmam, ṣṣura-s tenneɛdam, win temlal ar d as-tḥekku. Tesxerreb-as meskint lewqam, kulci yettbin-as d ṭṭlam, tt-id-temmekta tettru, wah Rebbi wah. A Sidi Ǧaɛfar, d kan umi tecfiḍ, axaṭer d tamezwarut, mi ẓriɣ dik wali i d-yettwalin ad tt-id-mmektin, waṭas i tent-tezzuzen, bla ccek. Mi llant kra tezlatin ahat tecniḍ-tent, ttwassnent ara mliḥ ɣef tiyaḍ nniḍen, xas ma yella kra tizlatin-inek, d tid merra iḥemmlen akk lɣaci. Acimi leḥsab-inek, tizlatin-inek, akken yebɣu yili, ur tḥemmleḍ ad thedreḍ aṭas di les médias, mi ssnent akk lɣaci? Tura acu ara k-iniɣ, mačči akkit. Mačči akkit, daɣen, avec quand même 56 ans, kif neqqar akka, ur tezmireḍ ara ad tɛejbeḍ merra lɣaci, ur tezmireḍ ara daɣen tizlatin-ik ad ɛejbent akk lɣaci. Xaṭer kul yiwen ad s-teɛjeb taɣect, ɛla ḥsab akken i tt-yefhem, ɛla ḥsab akken i tt-luḥqit di lawan-nni. Donc aṭas n tuɣac i sɛiɣ, nekki nwiɣ lhant, mais finalement, ur xdiment ara, elles n'ont pas fait grand-chose. Yernu daɣen aṭas, aṭas usekles i yettwaɣeɣ. Soyons francs. Acuɣer? Xaṭer nekkni ur nexdim ara, ma tebɣiḍ, iɣerbazen imeqqranen n lmusiqa, nekker-d dans le tas, donc neḥfeḍ dans le tas avec des gens qui nous ont appris. Donc, ma tzemreḍ ad tsemmiḍ, nekkni nous sommes des autodidactes. Donc, akka, autodidacte. Amek i nelmed? Nelmed au fur et à mesure yettɛedday lweqt, nedda d irgazen, nelmed soit directement, soit indirectement, u aḥfuḍ i neḥfeḍ akka, yani, ar tura mazal neḥfeḍ, ar tura on apprend encore des choses. Donc on s'améliore à travers le temps, et voilà. Donc aṭas n tuɣac, ur ẓriɣ ara nekki, la composition-nsent, neɣ le thème-nsent yelha, mais l'enregistrement yettwaɣ, donc ça écorche l'oreille n lɛibad, axaṭer ma d-nniɣ ça écorche. Des fois, taɣect. Mačči ḥaca ma yessen yiwen lmusiqa ara k-iqbel taɣect neɣ ur tt-iqbel ara. D ul. Une œuvre, quand elle est bien faite, les sons sont dosés, tous les ingrédients sont réunis pour faire, bnadem ad tt-iqbel bla ma yeɛlem. Yezmer ad tḥaz daɣen. Yettḥaz-it. Mais ma tḥuzat, c'est sûr ad tt-iqbel. Ma yella diri-tt ur yezmir ara ad tḥaz-it. C'est l'être humain, c'est des instincts, lui-même, il peut pas ressentir. Parce qu'il y a quelque chose qui le gêne. Akka, yella lḥal. Akka. Voilà. Par exemple, un exemple, wagi d amedya kan, ad ruḥeɣ ad rewleɣ, c'est une chanson d taqdimt, leɛmer-is ahat ur ẓriɣ ara acḥal tura, 40 sna neɣ acḥal ahat, tesɛa ula d tinna. Akka. Mais ar ass n wass-agi ulac wi tt-icennun ara. Ṣṣeḥ tecniḍ, tɛawdeḍ, mais ar ass n wass-agi mazal-itt, ḥemmlen-tt lɣaci. Mais taɣect-ayini teffeɣ-d, u lɣaci, llan wid i k-yessnen di lawan-nni, cwi k-id-fkan. Il a fallu waqil 20 ans neɣ 30 ans après, bac tuɣal-d, asmi s-ɛawdeɣ l'enregistrement. Parce que terriḍ-as ṛṛuḥ nniḍen. Ɛawdeɣ-as l'enregistrement. Tezwiḍ-as aɣebbar. Zwiɣ-as aɣebbar avec des techniques tura, yernu nelmed ciṭuḥ. Mbeɛd lɣaci uɣalen fehmen-tt akken nniḍen. Balak aussi lǧil. Balak lǧil amezwaru ur yufi ara deg-s lḥaǧa ara isel. Lǧil nniḍen, l'autre génération, neɣ deuxième, troisième génération, ils se sont identifiés. Nekkini cebbi Rebbi. Ad ruḥeɣ ad rewleɣ, ad beddleɣ tamurt, xaṭer di lawan-nni balak lɣaci ur regglen ara. Balak tḥuza wid i Taswiɛt tbeddel, d ṣṣeḥ, d ayen yellan. Yernu, acu bɣiɣ ad d-iniɣ, axaṭer tizlatin-agi, tesɛiḍ lḥeqq-agi d-teqqareḍ. Acu kan daɣen, asmi tcennuḍ, tizlatin-ik akk lhant. Ur tettfiqiḍ ara belli tagi ad tt-ḥemmlen akteṛ ɣef tagi. Donc, lawan-nni llant tid ḥemmlen, leḥsab-inek ad ḥemmlen akteṛ tiyaḍ, mais tagi d-terriḍ akkagi, imi s-tezwiḍ aɣebbar, amedya iban-d d akken ttbut, iban-d d akken ḥemmlen-tt lɣaci. Tedda akken iwata lḥal. Akka. Ini-as i ma ɛeddan kan 30 neɣ 35 iseggasen. Akka. Tɛedda, mais taggara-yi tuɣal-d en force. Voilà. Tina, inelmaden. Inelmaden, tella, ouais. Même les jeunes, i ɛawden-as, c'est bien, voilà. Akka i yella lḥal. Eh ben, nekkini ad k-sseɛyuɣ ciṭuḥ ass-agi, ce monde-là. Ilaq ad, xaṭer ẓer k-d-iniɣ, kečč tɛawdeḍ-as, tgezmeḍ-as aɣebbar, terniḍ-as les techniques-agi tijdidin, nekkni nebɣa-t akka, ce monde kan. Am akken neqqim kan ad nettqeṣṣir, ad t-id-yawi Ɛmur Ɛebdennur. Voilà, d awal tinna ad ruḥeɣ ad rewleɣ. Un extrait kan. Un extrait, même si deux couplets, maɛlic. Ouais. Ad ruḥeɣ ad rewleɣ, ad beddleɣ tamurt, ur d-ttuɣaleɣ i iɛeddan rbut. Ur d-ttuɣaleɣ i iɛeddan rbut. Rrbeḥ-iw d kemm, s yisem a yelli, settuɣ axemmem mi ara kem-waliɣ. Lefraq-im d ssem, helkeɣ ma ur kem-ẓriɣ. Teẓriḍ ḥemmleɣ-kem, teǧǧiḍ-iyi rɣiɣ. Ad ruḥeɣ ad rewleɣ, ad beddleɣ tamurt, ur d-ttuɣaleɣ i iɛeddan rbut. Ur d-ttuɣaleɣ i iɛeddan rbut. Ayen ad tḥebseḍ, ad tkemmleḍ kan, ça fait plaisir, couplet. Mais d ayen igerrzen, d ayen i icebḥen. Yani, akken i yeqqar Ǧahed Ḥamid, ad t-idker Rebbi s lxir, ayen yelhan yelha. Nettsellim fell-as. Bɣiɣ ad k-id-fkeɣ asteqsi f annect-agi, ẓriɣ aṭas i igan tamawt ar wannect-agi. Tesɛiḍ un timbre de voix, tesɛiḍ yiwet n ṣṣut, qlilit deg icennayen yesɛan iman-nsen kan. Zemreɣ ad k-id-iniɣ telliḍ kečč, greɣ tamawt, zemreɣ ad d-bedreɣ Ddeḥman Lḥaraci, par exemple, ad yecnu anda k-yehwa, ad tɛeqleḍ Ddeḥman Lḥaraci. Dagi d Rebbi kan sɣur i d-tusa. Tura wellah ma uɣeɣ-t-id. Wa luleɣ-d yes. C'est mon timbre de voix, c'est mes gènes. Oui, juste. Ɣas ad bɣuɣ ad beddleɣ yiwen, ḥaca wa yesɛiɣ. Mais txedmeḍ-as yiwen, amek ad k-d-iniɣ tura, ternuḍ-as yiwen n sser, yiwet n lbenna daɣen. Timbre-inu yettbeddil, yettbeddil ɛla ḥsab la gamme. Mi ara ɣenniɣ f le grave, le timbre change un peu. Mi ara ɛyuɣ am ass-a, yettbeddil daɣen. Il y a des choses qui font que le timbre, il peut varier un petit peu. Akka i yella lḥal. Voilà. Bɣiɣ ad k-id-fkeɣ asteqsi nniḍen, ur ẓriɣ acu i d-terreḍ fell-as. Llan-iyi-d ilaq ad s-tefkeḍ asteqsi-agi, aṭas i t-yettxemmimen. Nekk bɣiɣ ad k-id-iniɣ, di tallit-nni asmi akken ccna aqbayli, tizlit taqbaylit, llan wid i tt-irefden, qlilit, ttwassnen ama d Yidir, ama d Meɛtub, ad t-yerḥem Rebbi, ama d Ayt Mangellat, telliḍ keččini. Acu kan keččini zemreɣ ad k-d-iniɣ terriḍ taḥjurt-nni i yiwen n ṣṣenf n ccna, ṛṛay, i d-yusan ar temnaḍt n Leqbayel. Icbi Rebbi kečč ma ad tessufɣeḍ lawan-nni, am akken i tettaseḍ-d s une digue, tettaseḍ-d am akken tḥebbseḍ, ttabaɛen-k mliḥ, lɣaci ttraǧun ma ad tessufɣeḍ annect-nni. Nekk ur xemmeɣ ara ar tayi a Lewnis, mais nnan-iyi-d efk-as asteqsi-agi, ad k-d-fkeɣ asteqsi. Yiwi-yi-d Rebbi, avec le style, ayen i d-tewwiḍ daxel, synthé, ayen i s-d-terniḍ. Faut pas, yiwi-d Rebbi, c'est une erreur de vouloir arrêter le raï. Neɣ, oh, non, une autre musique. Xaṭer pas l'arrêter, kul yiwen acu iḥemmel. Tura, les sentiments kfan. Il faut convaincre. Xdem taɣect-ik, toutes les musiques du monde sɛant amkan-nsent. Mais ma yella les gens avancent, si tu n'avances pas, lɣaci ad sellen i wayen iteddu, ma yella ameẓẓuɣ-nsen ileḥḥu, ameẓẓuɣ-nsen iformi, kečč ad teqqimeḍ kan akkenni, labud ad k-ǧǧen. Bɣiɣ ad k-id-iniɣ, bac ad k-id-tfehmeḍ acu bɣiɣ ad k-d-steqsiɣ. C'est-à-dire que am akken qqaren rrbeḥ a tafat, heureusement telliḍ, lawan ur ruḥen ara bac ttabaɛen ayen i k-id-tessufɣeḍ akken. Llan wiyaḍ, nekki werǧin cniɣ i wakken ad ḥebseɣ quiconque. Jamais. Cennuɣ ayen i ttḥussuɣ, cennuɣ-t akken i t-ssneɣ. Lɣaci imir di lawan-nni, faut pas, il faut le dire aussi, sellen i teqbaylit par sentiment, par conviction. Ad acuɣer? Cfiɣ di lawan n les années 70, iseggasen n sebɛinat, ad ixdem yiwen un gala aqbayli, n'importe quel chanteur aqbayli, n'importe lequel, ad ixdem un gala di Lezzayer, ad ixdem archi-comble. Ouais. Ad d-truḥ la RTA, ad d-tawi 18 neɣ 25 les violons, ad d-tawi 50 les chanteurs, la salle vide. Qqaren-aɣ-d, iwacu kunwi, Leqbayel imir-nni, nettwaḥṛem ciṭuḥ, nettwaḥṛem di tutlayt-nneɣ. Yeṣɛeb lmenṭeq imir. Donc lɣaci, nḥemmel taqbaylit. Donc, win i yecnan, ad nazzel. Akka i yella lḥal. Ad nazzel ɣur-s. Mais ça pouvait pas durer dans le temps. À un certain moment, tura, nekk, je lance, justement, i d-tefkiḍ awal akka, tanemmirt-ik, tfurṣeḍ tagnit pour lancer un appel i les jeunes, ɣret lmusiqa. Ouais, ouais. Nekkni, on n'a pas, tura, il y a Google, il y a monsieur Google, tura, ad teɣreḍ ula, ma Ḥaǧ Google, akken i s-qqaren. Akka, akka i s-qqaren. C'est bien de faire de la musique, il faut faire de la musique. Il faut écouter akk les genres i yesɛedday di ddunit, et il faut essayer d'apprendre. Nekk peut-être ur yi-d-tefhimeḍ ara, c'est pas l'ouverture tagi d-hedreɣ. Tisma ccɣel bɣiɣ ad k-id-iniɣ d akken ula tameẓẓuɣt ad truḥ aṭas ar din. Kečč ur teẓriḍ ara, mais bon, c'est un asteqsi, tesɛiḍ lḥeqq, tenniḍ-iyi-d ini-d isteqsiyen, fkiɣ-ak-d isteqsiyen, ur ẓriɣ ara isteqsiyen-agi. Lmusiqa d yiwet. Lmusiqa, c'est un langage universel. Bien sûr. Les cultures doivent s'unir. Lukan lɛibad wa d-ifhem wa, chaque culture ad tefhem tayeḍnin, il y aura moins de haine, moins de guerre. Tout à fait. Ṣṣeḥ, d ayen yellan. Tu vois, d ayen yellan. Lefhama, kečč tfehmeḍ daki, sinon kečč tfehmeḍ daki, les gens, ils vont se connaître. On se connaît par quoi ? Ouais. Par la culture. La culture, elle est faite pour unir les gens. Mačči pour les diviser. Mačči d lgirra. Bien sûr. Idles mačči d lgirra. D tagmat. D ayen imeqqren. L'art, c'est quelque chose de grandiose. Ouais. Akken tebɣuḍ txedmeḍ deg lfen, mazal ad tissineḍ, mazal ak, tfehmeḍ. Heureusement, yella lfen yesdukkel lɣaci. Heureusement, il faut ad yesdukkel. Voilà, rrbeḥ a tafat. Voilà, l'inspiration, tikwal ma tettxemmim, parce que kečč isental mačči d yiwen. Tecniḍ akk fell-asen irkelli, kter n 250 tezlatin, mačči yiwet, tezmer ad tt-id-nawi irkel. Ur teǧǧiḍ acu deg isental, mačči l'inspiration réellement, amek i, est-ce que vraiment, ad k-d-tas kan l'idée, ad s-tiniḍ, ad ruḥeɣ ad xedmeɣ une chanson, neɣ ad twaliḍ tamsalt deg ubrid, neɣ yella lḥaǧa tettwaliḍ, ad s-tiniḍ ad cnuɣ fell-as, neɣ amek i k-d-tettas vraiment l'inspiration sur ça ? Nekk, d'abord, l'inspiration musicale. Ouais. Tina, tettas-d. Ça dépend de la tiliḍ. Seg neɣ tleḥḥuḍ deg ubrid, ad teṣṣaḍ, tu sens belli, je sens belli il y a quelque chose qui va venir. Je suis prédisposé à faire sortir, ad ffɣeɣ. Akka, des fois, il faut travailler, machine. Tura les thèmes, les paroles, les thèmes, ils sont universels. Acu yellan di ddunit ? L'amitié, l'amour, la séparation, les larmes, wigi ttfessent akk lɣaci, u les thèmes-ayini ttɛacen-ten merra, amdan anda ma yebɣu yili. Akken ma yebɣu yili, ttḥuzun-t. D aberkan, d azeggaɣ, ihedder s trumit, d amerkanti, c'est un être humain, c'est les mêmes thèmes, c'est l'amour, c'est le froid, c'est la, bon. Anda yettili lxilaf ? Il faut trouver un flash, il faut trouver un angle, peut-être, un angle d'observation pour, bac ad d-tiniḍ le thème-nni, ur t-id-nnan ara wiyaḍ, u ad développiḍ le thème-nni de manière à ce que ad d-tawiḍ widak-nni ara s-iẓren akkenni, ma walant, ad k-slen, mi ara twalin, ad ẓren différemment. Akka i yella lḥal. C'est ça le secret. Parce que tout est dans, d ayen i s-yesmeɣren en plus. Tout est dans le détail. Il y a flash. C'est vrai. Faut trouver le détail. Ḍefreɣ lbaz wala, d acu-t ? C'est une séparation. Ouais, ouais. La séparation, anwa acennay ur neɣni ara la séparation ? Tout à fait. Akka ? Tout à fait. Soit en français, la en anglais, la s taɛrabt, mais mi ara d-tiniḍ, tu racontes la séparation d'un bus. Ouais. Ara iruḥen. Tḥemmleḍ. D ayen yellan. La manière de raconter la séparation, ça fait une chanson. Ouais. Et ça a plu aux gens, et puis ça, ils s'identifient les gens. Amedya kan ad d-rnuɣ ɣef wawal-ik, tinna ur ǧǧiɣ ad d-tḍilleḍ. Ma tesleḍ imeslayen-is, exactement, beddeɣ ɣer lḥiḍ et tout. Il y a pas un jeune ur d-iɛeddan ara si ccɣel-nni, ilemẓi ur d-iɛeddan ara, mais tu l'as raconté d'une façon simple. Teshel lḥaǧa, c'est pour cela iḥemmel lɣaci ccɣel-nni. Exactement. Parce que ur d-iɛeddan ara ccɣel-nni. C'est un flash. Un flash, ad ẓer, beddeɣ ɣer lḥiḍ, ttṛajuɣ yuqar fin, et puis ma tban-d, ad d-teḍs deg lebɛid, donc elle est heureuse de me voir, donc je suis heureux. Et puis, daɣen, sser la chanson, le message fort, c'est que ma tusa-d, c'est qu'on est heureux. Ouais. Ur d-tusi ara, on est malheureux. Et pourtant, c'est la même ville. C'est vrai. Ça veut dire que nettwali leḥwayeǧ ɛla ḥsab wul. D ayen yellan, ouais. Hein, on est heureux. Ouais. Hein, on voit une ville heureuse quand on est heureux, ouais, et on la voit hideuse, neɣ triste quand on est triste. Donc, nettwali leḥwayeǧ ɛla ḥsab wayen i ɣ-d-yezzin, ɛla ḥsab wul-nneɣ. Ok, akka i yella lḥal. Voilà. Voilà. Donc, ur ǧǧaɣ ad tẓilleḍ. Ad tt-id-nawi kan, axaṭer acḥal aya, peut-être, am llan wid ibedden ɛla lḥiḍ ar tura, donc, ad tt-id-nawi. Lḥiḍ, couplet neɣ couplet cwiya kan deg-s neɣ? Ah, tura, bu dayen tebɣiḍ. Kmer ttafeɣ ad tt-id-tawiḍ, ad s-d-ɛiwdeḍ encore. Ad s-d-ɛawdeɣ, ad s-d-ɛawdeɣ, maɛlic. Nekk ma ẓriɣ ul yenecraḥ, ay itri n ṣṣbeḥ, yeɛzizeḍ fell-i. Ma tusiḍ tamdint tefreḥ, iberdan-is d lmeṣbaḥ, ceɛlen lkulli, lkulli, lkulli. M'ur d-tusiḍ tasa tejreḥ, lweḥc-inem iqerreḥ, yettkubbu-d fell-i. Ah, m'ur d-tusiḍ tasa tejreḥ, lweḥc-inem iqerreḥ, yettkubbu-d fell-i. Uyseɣ ar d-awḍeɣ, deg-m ttrajiɣ, wissen ma d-ruḥeɣ, wissen ma kem-waliɣ. Senndeɣ ɣer lḥiḍ, rjiɣ ad d-bineɣ, gguniɣ abrid, ansa ara d-tekkeḍ, ansa ara d-tekkeḍ. Senndeɣ ɣer lḥiḍ, rjiɣ ad d-bineɣ, gguniɣ abrid, ansa ara d-tekkeḍ, ansa ara d-tekkeḍ. Ɣas yella usemmiḍ, ɣas akken tɛeṭṭleḍ, ɣas ad d-yeɣli yiḍ, ad qqimeɣ ar d-awḍeɣ, uyseɣ ar d-awḍeɣ, deg-m ttrajiɣ, wissen ma d-ruḥeḍ, wissen ma kem-waliɣ. Ma tejbed fell-i, ad d-tḍseḍ i lebɛid, ad d-tbineḍ am yitri, weḥd-m gar tiyiḍ, weḥd-m gar tiyiḍ. Ma tejbed fell-i, ad d-tḍseḍ i lebɛid, ad d-tbineḍ am yitri, weḥd-m gar tiyiḍ, weḥd-m gar tiyiḍ. Ul ad yergagi, lamci seg usemmiḍ, lḥeqq-is ayenni, fell-am ay yettfiḍ, uyseɣ ar d-awḍeɣ, deg-m ttrajiɣ, wissen ma d-ruḥeɣ, wissen ma kem-waliɣ. Ma iɛedda lawan, aṭas i rujaɣ, ad ḥṣuɣ dayen, ass ur kem-ẓerreɣ, ass ur kem-ẓerreɣ. Ma iɛedda lawan, aṭas i rujaɣ, ad ḥṣuɣ dayen, ass ur kem-ẓerreɣ, ass ur kem-ẓerreɣ. Ad kkiwen ifadden, leḥzen ad ruḥeɣ, abrid gar wallen, berrik ur ẓerreɣ. Yeɛfu Rebbi, d asdegdeg. Neqqar d asdegdeg s teqbaylit. Ahya ddini. Ad d-ameslay la chance i txedmeḍ aya ddini, axaṭer ad nuɣal ɣer ɣur-s, tezlit-nni. Bɣiɣ ad k-id-fkeɣ asteqsi ɣef ccna-agi n teqbaylit, tidet kan, amek i tettwaliḍ ass n wass-agi? Amek i t-id-tewwim kunwi, amek i t-id-tṛebbam, tessulim-t-id ar tqacuct, ass n wass-agi, amek i t-yettwali Ɛmur Ɛebdennur? D acu ara k-iniɣ, ccna n teqbaylit tura, yedda d lweqt-is. Iwi-d Rebbi yedda d lweqt-is. Nekki d acu kan i sḥusfeɣ, ur ẓriɣ ara ma yella sɛiɣ lḥeqq deg wannect i t-id-iniɣ, ulac la création. Ulac la création, u tella cwiya lemɛanda. C'est pour ça, di tazwara i d-nniɣ i les jeunes-agi, i wid ad ɣren cwiya lmusiqa, il faut varier, il faut, axaṭer acuɣer, zik-nni, taɣect n teqbaylit, nehder akken d yiwen uḥbib-iw Karim Abaranis, nenna-d belli taɣect, ttali fell-as, taɣect taqbaylit, zemreɣ ad d-iniɣ 80% c'est des maquettes. Amek i d les maquettes? C'est-à-dire ad iruḥ yiwen ad iseǧǧel, ad ixdem derbuka, bendayer, mandol, synthé, la voix, ad d-teffeɣ ɣer berra. Et l'harmonie. Ah oui. Anda-tt l'harmonie? L'air aussi. Qlilit tezlatin teqbaylit anida sɛant l'harmonie. Donc, tura tuɣal cwiya amzun akken pire, am zik tura derbuka, un 4-4 qui marche, les voix hautes, ɛeyyeḍ, iwi-d Rebbi ur sruḥuy ara deg beɛd. Ituzma ttruḥun qbel s wannect-nni, uqbel ad s-selsen. Am kečč tura tewwiḍ tagi, umbeɛd kečč i s-irennun kra n tɣawsiwin. Umbeɛd srusuyeḍ-as. Xaṭer acuɣer lɣaci, l'oreille neqqar akka les jeunes, ad yaweḍ wass ad ɛyun. Ma ɛyan ad ɣulen ad slen ayen nniḍen. Ma slen ayen nniḍen, truḥ tinna. Akka i yella lḥal, d ayen yellan. Voilà. D acu ad sen-tiniḍ, justement, i yicennayen-agi, ṭṭaqa seg-sen, aṭas n wid, yeɛni, ttwali aṭas, akken d-tenniḍ, d ilmeẓyen, Rabaḥ Tafat, ahat rennun-d taḥjurt i tezlit-agi taqbaylit. Wigad-agi i yettɛawaden tizlatin-nwen, nettwali-ten di tmeɣriwin, kul yiwen amek i tt-yettɛawad. D acu d ṛṛay-ik deg wannect-agi? Est-ce que vraiment yella wacu i k-iɛeǧben deg-s, yella wacu? Tura, nekk ça me dérange pas ma ɛawden. Akka, Rabaḥ Tafat, qu'est-ce qui me dérange? Takerḍa. Ça, j'aime pas. C'est-à-dire, ad issufeɣ yiwen taɣect. Ad yeɛteb fell-as. Ur ɛlimen ara belli lɣaci mačči ines, ad iruḥ yiwen ad s-yesrew uqbel-is, neɣ ad tt-yawi, acu akken d aglaw, tina j'aime pas. Akka i yella lḥal. Mais ma yella tura taɣect tettwassen, wa ad tt-iɛiwed, wa d-yini yessen menhu, wa ad tt-iɛiwed akken tella. Akka. Ma fkiɣ-d lḥaǧa akka, la voix d'agla-s, ça me dérange pas. Mais nekki, je suis désolé pour win ara s-iɛiwden akkenni, ur ineǧǧeḥ ara. Akka i yella lḥal. Xaṭer anaẓur, il faut ad yesɛu sa personnalité, sa personnalité artistique. Il faut ad yesɛu, ad yili d netta. Ad yessufeɣ, tura yugem sɣur-i neɣ s wayeḍ, yetɛellem, nexdem-itt akk. Neɣ uqbel ad necnu, nexdem tuɣac, nɣenna tuɣac nniḍen. C'est normal. Il faut bien ad yili une école quelque part. Il faut bien ad yili uɣerbaz. Mais ad yaweḍ lweqt anida il faut créer. Il faut ad yexdem yiwen. Tura ma ur yezmir ara yiwen. Leḥsab-ik d acimi, justement? Ma ur yezmir ara ad yexdem yiwen. Llan wid ixedmen. Llan imedyazen, mačči d lɛib ad s-yexdem. Llan les compositeurs, ad s-ixedmen lmusiqa, voilà. Mais d acu, anaẓur, il faut pas s-yini wwḍeɣ. Akka i yella lḥal. Anaẓur ur yessaweḍ ara. Un ingénieur, il peut être un très bon ingénieur. Un médecin, il peut être un très bon médecin. Un balayeur, il peut être un bon balayeur, kečč ǧǧet akka yelqa. Mais la chanson, d lxedma n wallaɣ, mkul tikkelt, tu dois te remettre en question. D ayen i yellan, akka i yella lḥal. Akka. Et wa ad teɣreḍ, wa ad teɣreḍ txedmeḍ lmusiqa, ad tessineḍ solfège, ad tkecmeḍ deg l'harmonie, ur ttagad ara ad txedmeḍ lmusiqa, ur s-qqar ara ma xedmeɣ akka, lɣaci, ur ttabaɛ ara lɣaci. Lɣaci, Err-iten s lɛezza-nsen, s leḥruma-nsen, err-iten de côté. D nutni ara k-iḍefren. Ma tewwiḍ ayen yelhan, ma tewwiḍ ajdid, ma tewwiḍ ayen ara, lfen, nutni ad k-ḍefren. Bla ccek ad k-ḍefren. D ayen yelhan. Ur s-qqar ara nekk lɣaci ḥemmlen akka, ad kecmeɣ akka, ad xedmeɣ akka i xeddmen lɣaci. Umbeɛd teqqareḍ, ncallah ad sen-teɛǧeb. Xaṭi, winna mačči d taẓuri. Winna d l'opportunisme, lɣaci ttḥibbin JSK, ad ɣniɣ ɣef JSK. Lɣaci ttḥibbin Aqbu, ad ɣniɣ ɣef Aqbu. Xaṭi, xaṭi. Ili-k d kečč. L'artiste, c'est toi. Akka. D kečč ara ḍefren lɣaci, mačči d kečč ara ḍefren lɣaci. Ur ttugad ara ad txedmeḍ lmusiqa, tɛellem. Ad teɣliḍ, ad tekkreḍ, ad txedmeḍ 20, 30, xerṣum ad teɛǧeb i lɣaci, atan trebḥeḍ. Ala ur nxeddem ara, ur nɣelleḍ ara, ma yiwet, ma yiwet. Fa 20 i tewwiḍ yes lɣaci, atan tewwḍeḍ ɣer lebɣi-k. Voilà, akka i yella. Imi d isental n fagi d-hedreɣ ɣef wagi d tecniḍ tizlatin, xaṭer mačči d yiwet neɣ akter n 250 d tasawent, mačči yiwet ad nehder fell-asent. Tizlit-nni, mi d-teqqareḍ seg lina, il faut toujours choisir l'angle, yeɛni tama ansi ara d-txedmeḍ asentel-nni, ad twaliḍ. Par exemple, tafsut, cnan akk medden ɣef tefsut. Tafsut imaziɣen, kul amek tt-icnu, ijeǧǧigen, kul yiwen. Tafsut, kečč tenniḍ-tt, tefkiḍ-as sin leqwaleb. Tafsut, asmi akken i ɣ-tessefraḥ, nettazzal-d ar ɣur-s, umbeɛd tura tuɣal i ɣ-tessru-yaneɣ. Di tezlit-in txedmeḍ di tefsut. Tafsut iberkan? Amek i tt-txedmeḍ, la amek i s-tefkiḍ l'angle-nni, llan wid ur s-yefkan ara tama-nni, amek i tt-twalaḍ keččini? Voilà, d acu d-nniɣ di tefsut? Tafsut, c'est le printemps. Tafsut. Ih, d ayen i yellan. D acu yettilin deg le printemps? Kra i yellan yemmut, neɣ kra i yellan igen, ad d-ikker di tefsut. C'est ça. Ajeǧǧig. Ula d ijeǧǧigen di tefsut. Ifrax xedmen leɛcuc, xedmen timellalin. Akka, donc c'est la vie. Hein? Le printemps, c'est la vie. U nekni, le printemps, neɣ nekni nettmettat-n ilmeẓyen. Deg lawan anida akk la nature tettekkar-d, nekni nesruya. Nekni arrac-nneɣ ttmettaten. Tu vois un peu le contraste. C'est ça. D winna, justement, i k-d-nniɣ, amek i s-tefkiḍ tama, amek i s-tefkiḍ le... Voilà. Din i tuɣal tecbeḥ mliḥ tezlit-nni, tesɛa le... Voilà. Nekni nedduqqus, gar nili tranquille deg tefsut, nuɣal nedduqqus deg tiyita uqerḍas. Fehmeḍ? Akka. Et on doit pas tuer, on n'a pas le droit de tuer. Voilà. On tue pas. On n'a pas le droit de tirer sur quelqu'un. Akka i yella lḥal. Ila lqanun, win yetɛeddan f lqanun, ad iṭebbeq fell-as lqanun, mais on tue pas. On n'a pas le droit de tuer. U tura taweṭṭuft ad d-tɛeddi akka, ur tesɛiḍ ara lḥeqq ad tenɣeḍ. Ad tɛefseḍ, ḥaca ma ur tt-twalaḍ ara. Tinna, taweḍ luban directement. Aṭas i yettɛeddin ur tt-ttwalin ara. Ṭer meẓẓiyet. Tuer les gens. Voilà, exactement. Dda Ɛebdennur, tella yiwet tezlit nniḍen, bɣiɣ ad k-d-hedreɣ fell-as. Teffeɣ-d ɣer berra. Axaṭer win ay yezmer ad s-isel yiwen di tazwara kan, ad s-yini d tameṭṭut f agi d-ihder, d tizlit f agi d-ihder, f uẓar, kul yiwen acu yebɣa ad s-yini daxel. Mais nekkini ttwaliɣ-tt teffeɣ-d ɣer berra. Tezmer ad tili d tameṭṭut s leɛwayed-ines, s wansayen-ines, tezmer ad tili d taqbaylit, d tamaziɣt. D acu yeḍran deg tezlit-agi? D acu teffeɣ-d ar berra tamaziɣt, teffeɣ-d ar berra en 80, teffeɣ-d ar berra, tembeɛzaq-d dayen. Acḥal i tefra, yani tefra akk akken merra, teffeɣ-d ar berra. Taɣect-agi xedmeɣ-tt les événements de 80. C'est ça. Xaṭer ma ttwin lɣaci, ad ttxemmen akken nniḍen, mi tessexdmeḍ-as akk llebsa, les métaphores, exactement. Voilà. Les métaphores, ttakk-d azal daɣen i ccbaḥa i taɣect n leɣna. Voilà. Tu n'es pas obligé d'appeler un chat un chat. Voilà, il faut appeler, c'est yesɛa allen-is tizegzawin. C'est ça. Ẓriɣ aṭas as-yeqqaren, ma d-nexdem tadwilt-agi, ad as-yini Lewnis, d ayen susem, ḥbes ciṭuḥ, ǧǧan-aɣ ad yecnu Dda Ɛebdennur. Vaut mieux ad tecnuḍ, ẓriɣ belli aṭas i yesraǧun. Akka, tagi teffeɣ-d ar berra, agi bɣiɣ ad tt-id-tawiḍ. Ffeɣ-d am yitri n ṣṣbeḥ, wellah ar ṣṣefra. Ffeɣ-d am yitri n ṣṣbeḥ, wellah ar ṣṣefra. Wi tt-yeẓran yečča, yerwa. Udem-is ur inecṛeḥ. Udem-is ur inecṛeḥ. D azedgan yecbeḥ am yiṭij di tafrara. Ttekkes deg wul lejraḥ, nemyeḥmal d ṣṣeḥ. Ttekkes deg wul lejraḥ, nemyeḥmal d ṣṣeḥ. Ɛinani mačči s Teffeɣ-d ɣer berra, ẓran-tt medden teẓra, tewweḍ timura, tcebbeḥ tuddar. Mačči d menwala, tezdeɣ deg wul dima, tecbeḥ tesɛa lqima, yelli-s idurar. Acḥal teṣber ay teqqim i ṭṭlam, yeɣba yisem-is. Zzman yewɛer, iḥbes-aɣ-tt deg uxxam, yefra udem-is. Bezzaf tettwaḥqer gar tezyiwin-is. Teffeɣ-d ɣer berra, ẓran-tt medden teẓra, tewweḍ timura, tcebbeḥ tuddar. Mačči d menwala, tezdeɣ deg wul dima, tecbeḥ tesɛa lqima, yelli-s idurar. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tizlatin am tigad-agi ad qqiment, et puis ad qqiment i lebda, tizlatin s wazal-nsent. D tajmilt, nniɣ-ak-id seg lina, yeɛni d tajmilt, tettakeḍ-as les métaphores, tessexdameḍ akk daxel, d ayen i yettaǧǧan dakken ḥemmlen lɣaci, ḥemmlen mliḥ tizlatin-inek, ad qqiment ar ass n wass-agi i lebda. Bɣiɣ ad ldiɣ yiwen usentel nniḍen, dakken ur teǧǧiḍ yiwet, teǧǧiḍ yiwet, ad k-skecmeɣ tura deg yiwen wannar nniḍen, ẓriɣ tessneḍ-iyi s wannect-agi deg waddal i tukkest-a, ad k-kecmeɣ deg wannect-agi, ulac wayeḍ nehḍer ɣef ddabex uḍar, ẓriɣ dakken Ɛmur Ɛebdennur d yiwen iḥemmlen mliḥ ddabex uḍar, c'est-à-dire le football, en particulier, tḥemmleḍ le football algérien, le football international, mais tḥemmleḍ la JSK. La JSK, ur tt-iḥemmlen ara, tecniḍ fell-as. Justement, tizlatin i tcennuḍ ɣef la JSK sɛant yiwet daɣen lmiza ixulfen tigad nniḍen. Tenniḍ-t-id seg lina. Ma yella un thème f la JSK, ad kkren akk ad cnun, kul yiwen amek i d ak-icennu. Acu kan, llant tezlatin cennunt-tent akk lɣaci. Qqiment qlilit, tinna n Lewnis Ayt Mengellat, tinna n Meɛtub Lwennas, tinna n Lxelwi Lwennas, tinna n keččini, iwraɣen, iwraɣen. Mi tiyaḍ aṭas i yecnan, d luluf, zemreɣ ad d-iniɣ, mi tigad-agi qqiment, cennunt-tent lɣaci. Akka, tura nekki ɣennaɣ tuɣac ɣef JSK, jamais ddreɣ-d isem-is. Teddreḍ-t-id akken nniḍen. C'est ça. Et puis JSK, aṭas i ɣ-nemmut. Xaṭer ur neṭṭali ara tura JSK s-yini. Mmuten fell-as yergazen bac ad lḥeqen. JSK, c'est que mi ara neffeɣ, nteddu yid-s, akk ad d-tbineḍ belli supporter n JSK, yezmer lḥal ur tuɣaleḍ ara. C'est ça. Fehmeḍ, donc nettzuxxu yes. On était fiers, nferreḥ. D tin kan i ɣ-d-yeqqimen, en plus. Waki, ur d-iniɣ un secret, asmi ara texser JSK, tzemreḍ la semaine akk ur nettili ara bxir. Asmi ara texser, ẓer, ssmana-nni kamel i d-iteddun après. Ur tetteḍ ara imensi ssmana kamel. Ur nsett ara, ur d-heddrem ara, voilà, teddrem ddunit. Donc, JSK, c'était widak i ileɛben deg-s, d imyurar i yettwarebban à travers tout les générations, tisutiwin. Tura ur tt-ssineɣ ara tura. Ttwarebban, ḥedqen. Tura ttbeddilen aṭas, ur zmireḍ ara ad tissineḍ. C'était des joueurs qui avaient un très grand esprit sportif. Jamais ad wten yiwen, jamais ad ḍelmen yiwen. Ɣas ad t-iḍlem l'arbitre, jamais ad tennaɣeḍ l'arbitre. Yettusemma d ddabex d ttrebga. Cebḥ-it. Ma d iferreǧ, Allah ibarek, ma d-kecmen ar terrain, tafeḍ teẓriḍ, mačči d awal kan, JSK mačči d awal kan. Et puis les supporters n daglas ḥedqen, mi ara d-kecmen kter s lketṛa, mi ara ttɛeyyiḍen ciṭ deg sumika di cwaben. Et voilà. D acu i d ṛṛay-inek, justement, bɣiɣ ad farṣeɣ tagnit ɣef la JSK n wass-agi, wid icennun, imferrǧen. Imferrǧen, zik cennun yimferrǧen deg inurar, yeɛni di les stades. Par exemple, tinna, maɛlic ma yemmut argaz tameṭṭut, JSK ad d-teḥyu tamurt. Ass n wass-agi, est-ce que vraiment tufiḍ des supporters la JSK? Aṭas i ibeddlen. Acu d ṛṛay-inek f annect-agi? Nekk ṛṛay-iw tura, kul yiwen s lweqt-is. Nekk, je me retrouve pas. Yiwen am nekki, aɣenni ttɣennin akka tura, akka tura, neɣ la, je me retrouve pas. Xaṭi. Même tikwal deg lleɛb-nsen dan, avec tous mes respects pour les joueurs, neɣ je me retrouve pas. Nekki helkeɣ, mi ara ẓreɣ les joueurs ttnaɣen d l'arbitre. Akken yebɣu yili lḥal. Wagi mačči JSK kan, le football algérien, hein. Football, pratiquement, ouais, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Football, il a régressé. Attention, le football, quand on parle de football algérien, le football algérien, il a eu de très grands joueurs de football. Bien sûr, dans l'histoire, ouais. Jbed Lalmas, jbed Friḥa, jbed Serridi, Serbaḥ, les Ɛetwi, les Salḥi, Ɛmiruc, Ɛmiruc, c'était de très grands joueurs. Serbiya, Angleterre. Non, mais Rebbi, la génération tura, tisuta n tura, mačči d la faute-nsen aussi, mačči d lɣelṭa-nsen. Xaṭer ulac wi yettarun, ulac les musées f annect-agi di les clubs, ad sen-d-beggnen d acu l'histoire, amek i d tarix, yeɛni amezruy-nsen, amek i d. Mačči f annect-agi kan. Ad ɛelmen, neɣ tɛelmem akk, ad nɛelem belli ddunit-agi, kul taḥaǧa d leqraya. Nekk i yella lḥal. Zik-nni, les équipes, les grandes équipes, sɛunt iɣerbazen n ddabex uḍar, les écoles de football. Ouais. Suɛd Lqebba, c'est une école. Les centres de formation. Nehd, c'est une école. Ouais. Ruisseau, c'est une école. L'ASMO, c'est une école. L'Entente, c'est une école. Ttṛebbin, sseḥfaḍen lbalun i warrac. Anda llan tura, ulac. D acu i yeswehmen, c'est que amzun, yeɛni, nekkni imḍebbren-nneɣ di tmurt, amzun ur ɛlimen ara s wannect-agi. Amar ad ẓreɣ l'équipe nationale nneɣ, 90 deg lmya d les joueurs i d-wwin deg berra. Acu i d-wwin deg berra? Xaṭer ɣran lbalun. Ur zmireɣ ara ad nesɣer lbalun. Alors que nekkni, chaque quartier, tzemreḍ ad d-tekkseḍ une équipe de football. Chaque quartier, tzemreḍ ad l'équipe nationale. Nesɛa des jeunes, il y a la graine, leɛben lbalun, iṣab. Ur ẓriɣ ara, il y a pas de formation. Dagi ixuṣṣen, dagi ixuṣṣen. La formation, il faut former, ad tformiḍ footballistiquement et surtout l'esprit sportif. Exact, ouais. Dagi yella lḥal, tidet. Nekkni zik, nekkni, tu n'as pas le droit de, ad tḥeqreḍ le joueur adverse. Tu dois respecter l'adversaire, akken yebɣu yili. Tu te donnes sur le terrain, ḥkayen meskin. Yiwen ujwar Lḥerrac, ma rǧu isem-is. Nniɣ-awen akken Dda Ɛebdennur d tala, même di ddabex uḍar, iwacu ad tesfaydi ṣṣur. Un très grand joueur Lḥerrac, yenna-k la grande équipe n JSK, yenna-k nerbeḥ-itt deg Tizi Wezzu. 2 à 0. Yenna-k nerbeḥ-itt, yenna-k Dda Ɛli Racid yečča times, ad t-yerḥem Rebbi. Yenna-k yebɣa ad ɣ-iwet di tribune. Yenna-k ad txalef fell-as. Mačči Ɛebdelqader. Ɛebdelqader Xalef, l'ex-président. Yenna-k Racid, yekfa lmatch. Ah, oui. Ma sɛiḍ kra n ddreɛ, efk-it-id deg lterrain deg uḍar-nnek. Mačči deg les vestiaires akka dukim. Yenna-k yesres aqerru-is Racid, kecm. Dagi yella lḥal. Est-ce que vraiment ça t'inspire pas justement, parce que c'est l'histoire, ça veut dire amezruy n terbaɛt-agi la JSK, parce que ma sleɣ tizlatin-inek f la JSK, d lḥaǧa nniḍen. C'est pour cela qqiment ass n wass-agi ddrent. Tinna, attan, attan, treɛd-d, isem ccɣel, ttuɣ isem, c'est-à-dire qu'à un moment, ǧeɛlen akk lmut. Exact. Voilà. Umbeɛd, am lebreq. Umbeɛd nebɣa ad d-tuɣal. Nenwa tuɣal-d, mais d-tuɣal ara. Imir ur d-tuɣal ara. Voilà. Taǧǧa-yini, à un moment akken nenwa vraiment, non, c'était qu'un feu de paille, tuɣal akken tella. Voilà. Acuɣer? Xaṭer win ur tt-nebni ara f lsas, ad teddrem. Akka. Akka. Nekki, il faut, qqareɣ toujours, il faut donner la chance aux jeunes. Akka. Ṛebbi-t, ma ur ilɛib ara yiwen, ma ur yiwen lbalun deg 17 n sna, deg 18 n sna, Yuqa lbalun. Ur tettu ara ayetma zik-nni 25 sna yekfa lfutbal. Lalmas waqila 27 sna, 28 sna, yewwi la retraite. Yeɛni acḥal yecbeḥ umeslay ma s-ternuḍ win tufa ad as-tɛebbi. Ad as-tɛebbi. Ah, c'est important ça. Tura, zik-nni ssnen. Zik-nni, teẓriḍ, ad tferrǧeḍ JSK akka deg tribune, tiṭ-ik ur teṭṭafar ara. Et ça va tura, tella ça va jouer. Ad ddama. Yiwen wass, pour l'anecdote kan. Tura yeẓra aṭas, yezmer ad k-d-yeḥku, mačči d yiwet, tura CRB JSK, 5 juillet. 5 juillet, ddiɣ d yiwen umeddakel-iw, Cervantes, mmi-s n Belcourt. Mmi-s n Belcourt. Netta CRB. CRB, nekk JSK. Eh ben voilà, imdukal. Rebḥen-aɣ 1-0, imarki-yaɣ Cabral s uqerruy, umbeɛd verrouillin. Verrouillin, ḍerb, ikkes-d icaren-is. Ifuk lmatch-nni, inak a Ɛmur a xuya, ar kent rebḥem axir, inak. Ɛni, wallah, c'est incroyable. Voilà, c'est... Ah oui, oui, oui. C'était le grand football, c'était le football. Belle époque, belle époque. Espérons bien ad d-tuɣal s amkan-is. Ur tettu ara tarbaɛt n Uqbu aussi, attan, aḥric amezwaru. Aqbu, JSMB, Lmob, ur nettu ara akk wigad-agi. Tuli 300. Tuli, tuli, exactement. Ur nettu ara akk wigad-agi. Rrbeḥ a tafat yelha i ddabex uḍar. Nekk d acu yessewhamen, ma ttwaliɣ les jeunes yetturaren, sɛan la patte. Ouais. Mais la formation xaṭi. Xaṭi. Il peut être formé yiwen widak-agi. Ẓriɣ ilaq ukan d ara netturar, l'Argentine, l'équipe de France, l'Angleterre, amkan atan gar wiyi. Naɛam. Brésil, amkan atan gar wiyi. Ad k-d-sutreɣ ad d-tawiḍ tinna, iwraɣen, iwraɣen. D iwraɣen, d iwraɣen, d iwraɣen. D iwraɣen sruɣayen wi ten-iqerben. D iwraɣen, d iwraɣen, d iwraɣen. D iwraɣen sruɣayen wi ten-iqerben. D imezwura i wessin izha, awḍen merra timura, d nutni i yeṭṭfen leɛli. Ḥettfen iqbucen merra n tmurt-iw neɣ n berra, d nutni anwa wiyi. D iwraɣen, d iwraɣen, d iwraɣen. Iwraɣen sruɣayen wi ten-iqerben. D iwraɣen, d iwraɣen, d iwraɣen. D iwraɣen sruɣayen wi ten-iqerben. Cebbḥen-aɣ, cebbḥen tudrin, ur ten-iɣir ḥedd deg urar, wi d-iququblen yemlelli. Lqedd, lhiba d sser, mi ara d-kecmen ɣer wannar, d nutni anwa wiyi. D iwraɣen, d iwraɣen, d iwraɣen. D iwraɣen sruɣayen wi ten-iqerben. D iwraɣen, d iwraɣen, d iwraɣen. D iwraɣen sruɣayen wi ten-iqerben. D tameqqrant tettekka di lsas, deg wul-iw tesɛa amkan. Ar lebɛid tefka ṭṭiyas, tessedhac wi tt-iqerben. Ay aɛessas, mkul aseggas rrbeḥ deg glas. Ccbeḥ teḥdeq di idurar i tt-iṛebban. Ay aɛessas mkul aseggas rrbeḥ d agla-s. Ccbeḥ teḥdeq di idurar i tt-iṛebban. Adal d wureɣ duklen, ur yettɣib yiwen ɣef wayeḍ. Deg igenni ar d aɣ-dumen, i nmenna ncallah ad t-naweḍ. Ɣas ad ɛeyḍen, ɣas ad ǧelben, ad d-rsen. Anda temḍeḍ yiwen kan yiwen ur tettaweḍ. Ɣas ad ɛeyḍen, ɣas ad ǧelben, ad d-rsen. Anda tewwḍeḍ d amkan yiwen ur tettaweḍ. Anda truḥeḍ ḍefreɣ-kem, anda teddiḍ ad dduɣ. Ma trebḥeḍ ferḥeɣ yid-m, ma txesreḍ fell-am ttruɣ. Lferḥ-iw d kemm, zzheṛ-iw d kemm, zzhu-w d kemm. Am yiḍ am wass ala fell-am i ḥekkuɣ. Lferḥ-iw d kemm, zzheṛ-iw d kemm, zzhu-w d kemm. Am yiḍ am wass ala fell-am i ḥekkuɣ. D iwraɣen, d iwraɣen, d iwraɣen, d iwraɣen, d iwraɣen. D iwraɣen sruɣayen wi ten-iqerben. Tanemmirt tameqqrant, tanemmirt, tewwiḍ-aɣ-tt-id irkul, yerna tessineḍ am akken timezwura, am akken tecniḍ, tcaxeḍ daxel. Incroyable. Isefra, xaṭer Ah oui, c'est incroyable. Ah ouais, ça fait plaisir, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Ɛebdennur. Voilà, tura nessaweḍ qrib ar taggara n tedwilt. Aṭas i ɣ-yeǧǧan, aṭas i iruḥen, aṭas n wid i yellan, tadwilt nsemma-yas Gar Yitran, atan tura d itran, nekkni i yettilin gar-asen, am kečč ula kečč d itri n ccna aqbayli. Aṭas n wid i ɣ-yeǧǧan di ccna-agi, yiwen gar-asen, d amedya, ar sin di magu-agi deg iɛeddan, d asmekti 50 iseggasen segmi d aɣ-yeǧǧa, wagi d acennay Yidir, aṭas i s-yeqqaren akken d yiwen i yesselḥan tizlit taqbaylit ɣer berra. D acu d imeslayen nezmer ad d-nini ɣef ucennay-agi? Iruḥ d aleqqaq s lemɣawla, mazal ur t-neṛwi, mazal ad yernu, iruḥ kan akkagi, ma akka, akkagi d ddunit. Ad t-yerḥem Rebbi, yewseɛ Rebbi fell-as, meɛlum Yidir, Yidir d yiwen i ifehmen lumuṛ, yeẓra amek i d-iwi ad nexdem idles. Yeẓra anda i iteddu. Ixdem, yiwen yesɛan une intelligence extraordinaire, yiwen umdan paisible, yesɛa leɛqel, yettmeslay s leɛqel, ur ihedder ara aṭas, mais iǧhed aṭas. Voilà. Yessefɛal aṭas. Iwi-d ad nnadi abrid i d-iwi, xelṣum nekkni balak nɛedda, iɛedda-yaɣ lweqt, mais ilmeẓyen-ayi, iwi-d ad nadin abrid i d-iwi ad t-ḍefren. Ad ẓren d acu d sser i yessawḍen Yidir, yessaweḍ tizlit taqbaylit, neɣ tizlit tazzayrit s umata, ar yigenwan, d acu d sser. Ansi i yekka, ansi i iɛedda, iwi-d ilmeẓyen ad nadin bac ad afen abrid am netta, u nessaram ad d-ikker yiwen neɣ sin neɣ tlata, acuɣer ala mačči 20 ara yessufɣen tizlit-ayi, ad tt-ssiwḍen d asawen, xaṭer umneɣ tizlit d taɣawsa i tzemmer ad tili mliḥ, mliḥ d asawen. Voilà. D tigi qqaren-d akk ilaq ara tebrum i ṭṭbel deg waman. Akka. Kif yella lḥal. Yella wayeḍ nniḍen, yeǧǧa-yaneɣ ussan-agi deg iɛeddan, tessneḍ-t, aṭas i t-yessnen, u d yiwen ul-is wessiɛ mliḥ, iɛawen mačči d yiwen, mačči d sin, ama deg waddal, ama d icennayen, ama deg yidles. Wagi d Lḥaǧ Ḥmiṭuc Lewnis, ad t-yerḥem Rebbi. Ala lxir i heddren fell-as. U ṣṣeḥ aṭas i t-iɛawen. U tessneḍ keččini, n temnaḍt-nni nwen, n leǧwayeh-nni n Bgayet, d acu tzemreḍ ad d-nini fell-as? Lḥaǧ, ad t-yerḥem Rebbi, d argaz lɛali. Lḥaǧ d argaz i yesɛan ameslay, d argaz i ifehmen amdan. Xaṭer acuɣer awal ifhem amdan, d ayen, mačči d ayen isehlen kan ad t-id-yini yiwen, ad t-ifhem yiwen. Xaṭer bac ad tettḥussuḍ i belli yiwen illuẓ, kečč terwiḍ, d ayen yuɛren. Bac ad tḥusseḍ yiwen iɛra, kečč telsiḍ, d ayen iḥuss, netta yettḥussu deg wannect-agi. Yeẓra belli ma yettru urgaz, irgazen akk n ddunit ttrun. Yeẓra ma yenḥaf urgaz, yuɛer lḥif. Leɛbad n ddunit merra nḥafen. U xelṣum, ayen i yellan gar ifassen-is, imudd-it-id i umeɣbun, imudd-it-id i wid inḥafen, i wid yuḥwaǧen, bla leḥsab. U d netta i yennan deg imeslayen-is, d akken yenna-yas Rebbi yefka-yi-d, yenna-yi-d kan Rebbi, wakken ad ssneɣ amek ad... D acu i d-qqareɣ? D ṣṣeḥ, nniɣ-d kan deg wawal-ik. Ifhem annect-a, yeẓra belli laẓ yugar tawant. Lḥif yugar listaɛ. Yuɛer urgaz akken yefka-d acu. Yuɛer i urgaz akken illuẓeɣ. Yuɛer i urgaz akken deg ddiq i lliɣ. Netta yefhem annect-a. Yefhem annect-agi. Izegwir-it. Netta afus-is iḍleq, izegwir. Ɣas akken très simple, gentil, mais ifhem lumuṛ-agi. D tukci Rebbi wannect-ayini. D Rebbi i s-yefkan annect-ayini. U ad nefhem belli cci d lmadda kan. Mais imeṭṭawen mačči d lmadda, imeṭṭawen leḥzen n bnadem, laẓ, ccer, lehlak, widak-ayi, mačči d cci, c'est des choses pénibles, win ara t-iɛicen. Tfehmeḍ, mi ara yili yiwen deg ddiq, win ara yilin deg listaɛ, akken yebɣu ad s-yini wihin deg ddiq i yelli, akken yebɣu ad t-ifhem ur t-ittḥussu ara. Lḥaǧ yettḥussu. Akka i yella lḥal. Ad t-yerḥem Rebbi. U yufan mkul yiwen deg-neɣ tilaq, xelṣum s wawal, xelṣum s ucmumex akka, ma yezmer ad d-yerr, ad d-isekcem un rayon de soleil i wulawen n lɛibad, ur ttcuḥḥut ara. Ur ttcuḥḥut ara, parce que ddunit tettɛedday, am yaf axir lferḥ wala leḥzen, am yaf axir taḍsa wala imeṭṭawen, wa bnadem, ad s-iniɣ, ad k-iɣiḍ bnadem nniḍen. Ur sɛedday ara lweqt-ik deg temḍiɛin. Tuḥsifin-ayi merra, ma yella yiwen, balak yenna-ak-d awal n diri, xaṭer balak ur yefhim ara. Ma yella yiwen tḥesbeḍ belli iqsed-ik-id ar wayen diri, balak kečč ur yefhim ara. Ɛadi mufahama, u ḥṣu kan belli kečči ad temmteḍ, lɛebd-nni ad immet, kečči ad thelkeḍ, lɛebd-nni ad ihlek, xerṣum wa d issexfif i wa, wa gar-aneɣ, ddunit incallah ad iǧuǧeg. D imeslayen lqayen a Dda Ɛebdennur. Uqbel kan ad nfaraq yid-k, xaṭer ilaq ad d-txedmeḍ yiwet n tezlit taneggarut gar ahat timaynutin, ad txedmeḍ d tarzeft kan n tedwilt-agi-nneɣ. Uqbel ad naweḍ ɣer wannect-agi, xaṭer tameɣra-agi i d ak-yettraǧun di Dôme de Paris, le 7 juin. Yadra tekcem-ik si tura tawla-nni, atan tusiḍ-d ɣer Fransa, xas aṭas-agi ur txedmeḍ ara aṭas n tmeɣriwin. Est-ce que vraiment tekcem-ak ciṭuḥ uheggi-nni n tawla, uheggi, tettxemmimeḍ akka tura, xaṭer tazeqqa meqqren, mačči d lḥaǧa. Amek i tettxemmimeḍ akka si tura ar tmeɣra-agi? Ad qqleɣ ɣur-s, ad nehder f yiwen umyurar n JSK, ad qqleɣ cwiya. Jali Ǧamal Mennad, ad t-yerḥem Rebbi. Win ssneɣ mliḥ. Ah, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ǧamal Mennad, ad wen-d-iniɣ, yeɛni, la force d'un homme. Yiwen wass, tetturar finale de la Coupe d'Algérie contre Kolo. JSK Kolo. La finale de la grande équipe JSK. Kolo-ayi, ẓer la vruyi, lḥaṣun terwi. C'était 1988, waqil. 88, c'est ça, c'est ça. Le but-nni n Fergani. Voilà. C'est ça, s uqerru. Waqil s uqerru. C'est ça, cfiɣ-as. Uqbel ma testeqsi Ǧamal Mennad, en toute tranquillité, yenna-as ad nerbeḥ. Tuweḍ la mi-temps 0-0, d asergigi. Prolongation en plus. Raju kan, la mi-temps qbel, Ǧamal Mennad, yenna-as ad nerbeḥ. Il faut que le match prolongation. Yenna-as ad nerbeḥ. La première prolongation, il faut qu'il ait... Mais am ara k-d-ihder, il y croit. Il y croit, rrbeḥ. Ɣur-s netta, il y a aucun doute. Ur rebḥen. La force d'un sportif. C'est ça, c'est ça. Mais là, tu n'es pas sûr de toi, un sportif, il yeqqim axir deg uxxam. Ad t-yerḥem Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi, Rebbi Ǧamal Mennad. Dôme de Paris. Ouais. Meɛlum. Akken bɣuɣ, sɛiɣ, zemreɣ ad d-iniɣ l'expérience, l'ancienneté. Ouais. Tirmi, l'expérience. Tagadit tella, tella. Mi ara d-yaweḍ ugaram, ad d-yaweḍ yiwen yecban nekki, sɛiɣ une pression d leɛǧeb. Ur setteɣ ara akken ilaq, ur gganeɣ ara akken ilaq. ttnerviɣ ciṭuḥ. Ala, neḥwaǧ ad theggiḍ iman-ik. Mačči ḥawleɣ. Alors, aṭas, aṭas, ur ttafeɣ ara iman-iw. Ttxemmimeḍ aṭas. Yuɛer mliḥ ad tqableḍ lɣaci. Xaṭer, mi ara d-iruḥ yiwen iḥemmel-ik. Et tu es à la merci de n'importe quoi. Tikkelt-ayi, iruḥ-d Ḥanafi akked Mik, Ḥanafi Futurial. Mulud, inak je mets à ta disposition. Kulli ani d-sutreḍ aql-i da. Donc, ḍelbeɣ-as-d une salle lɛali, oui, une salle lɛali. Sutreɣ-as-d un orchestre, le top, un orchestre de 16 personnes. 16 les musiciens, et le top, c'est la crème. La sono, c'est le top, ara d-nawi. N'empêche que tu es à la merci de, on sait jamais, ad teswiɣeḍ lḥaǧa, c'est une fausse note. Et il faut pas décevoir les gens. Tzemreḍ ad tawḍeḍ akka ar umikru ad d-thedreḍ, ad k-truḥ la voix. Bac, lukan d aqejjar ad iddu. Ncallah ur k-yettruḥ wacemma, parce que ẓriɣ belli tzemreḍ-asent. Teḍra deg les grands chanteurs. C'est vrai, c'est vrai. Yella Ǧamal Ɛlam, ad t-yerḥem Rebbi, Tizi Wezzu, il était deg la loge, bien tranquille, iwweḍ-d tura ad iɣenni, ixdem akka, ad d-inṭeq ulac. Ulac, yeqqel d aɛeggun dinna. Le trac. Il lui a arrêté la voix. Donc, nessaram tout va se passer bien, mais le trac, c'est inévitable. Jusqu'au 7 juin, mazal heggi, mazal. Aql-aɣ nxeddem, aql-aɣ nxeddem, ayen i yellan deg ifassen-nneɣ nxeddem-it. Voilà. Wid ara d-yasen, ad s-iniɣ mkul tikkelt nekk qqareɣ-t-id wala-yini, qqareɣ-d, win ad d-yasen mreḥba yes, win ur d-nusi ara mreḥba yes, win i ɣ-iḥemmlen mreḥba yes, win ur ɣ-nḥemmel ara, ncallah ad ɣ-iḥemmel un jour. Pourquoi pas? Akken, akken, aṭas i k-iḥemmlen a Dda Ɛebdennur. Uqbel kan ad d-ssaliɣ tadwilt-agi yid-k, ur ẓriɣ ara ma tzemreḍ ad txedmeḍ yiwet n tezreft, tarzeft. Iruḥ i umeslay. Tarzeft i wid merra i ɣ-d-yettwalin, gar tezlatin-ik timaynutin, axaṭer theggaḍ aḍebsi d amaynut. Yeffeɣ-d, mazal ur d-yeffiɣ ara. Mazal ur d-yeffiɣ, ulac aḍebsi, xlaṣ. Xemmina, mais mazal xlaṣ ihi, ulac ur d-yeffiɣ. Xemmen-aɣ-d ihi yiwet gar tezlatin timaynutin, ahat ad txedmeḍ deg uḍebsi d-iteddun. Lwerd amellal, lwerd amellal, la rose blanche. Ouais. La rose blanche, c'est l'amitié profonde, c'est l'amour serein, tranquille, paisible. On peut dire hommage à la femme ? Hommage à l'amour. Non, hommage à l'amour, xaṭer tayri ayini tesɛa aṭas, la passion, lebḥer lqayen, c'est un océan. La passion tuɛer. La passion tettaǧǧa-d toujours amenɣi. Yenna-yak Brassens, yenna-yak, il y a pas d'amour heureux. Quand il y a une passion, il umennuɣ. Mais la rose blanche, l'amour ayini serein, l'amour tranquille, gar leḥbab, gar argaz d tmeṭṭut, gar l'amour-nni fidèle, tranquille, ulac deg-s leɛtab. Vraiment, c'est la tranquillité, c'est paisible, c'est la, voilà, mačči tayri. Akka, attan ɣur-k a Dda Ɛebdennur. Ad yeknu lqedd-is mi ara yejbu, nnger d ccɣel-is mi ttenfufu. Yir imɣi later-is ad yekfu, ad d-yeqqim ala lwerd amellal, icebḥen lejnan deg igemmu, fin i t-isɛan ad yelhu lḥal. Icebḥen lejnan deg igemmu, fin i t-isɛan ad yelhu lḥal, yelhu lḥal, ad yelhu lḥal. Afar d yiffis d uzezzu, imɣan ufdis d ulmu, yal yiwen deg isem-is nettɛuzzu, meɛna xir lwerd amellal, icebḥen lejnan deg igemmu, fin i t-isɛan ad yelhu lḥal. Icebḥen lejnan deg igemmu, fin i t-isɛan ad yelhu lḥal, yelhu lḥal, ad yelhu lḥal. Iḍfer-d ddukyis bɣant merra, yella-d kan bab-is ɣur-s ittarra. Win tismin ul-is ur ibɣa ara, ad yeqqim d lwerd amellal icebḥen lejnan deg igemmu. Fin i t-isɛan ad yelhu lɛal, icebḥen lejnan deg igemmu. Fin i t-isɛan ad yelhu lɛal, yelhu lɛal, yelhu lɛal. Amkan ɛlayen yettali-t, ma yella win t-isɛan iḥuder-it. As ittak aman ad t-ittɣit, ad yegmu d lwerd amellal, icebḥen lejnan deg igemmu. Fin i t-isɛan ad yelhu lɛal, icebḥen lejnan deg igemmu. Fin i t-isɛan ad yelhu lɛal, yelhu lɛal, ad yelhu lɛal. Tanemmirt-ik a Dda Ɛebdennur, tgerrez mliḥ tezlit-agi. Nekkini, je lance un défi i wid i ɣ-d-yettwalin di l'internet, wid i ɣ-d-yettwalin tizlit-agi, acu tettwalim lukan ad tt-nerr d tizlit n 2025? Tettwalim-tt-id, eh ben, nexdem-t tafrant, i wakken ad tt-nerr d tizlit 2025, pourquoi pas? Iban iḥemmel-iyi. Ah, ur k-ḥemmlen ara, Dda Ɛebdennur. Avec plaisir. Allah, avec plaisir. Akini, d lferḥ d ameqqran, s ccuq d ameqqran i k-id-wwiɣ i wakken ad hedreɣ yid-k. Ẓriɣ d akken di yiwet n tsaɛet, d ssaɛa u kra n ddqayeq, ur d-nkuff ara kullec. Nniɣ-ak akken d tala n tmussni, n tussna, ama di ccna, ama deg wayen nniḍen. Ẓriɣ d acu d ad-d-qqareɣ, wid i d-yettwalin ẓran daɣen annect-agi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Lubna, summa s lferḥ d ameqqran. Ddiq, ddiq deg wul, listaɛ deg wul. Tasaɛet, labas, très bien, gars. Ça fait plaisir. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Ɛebdennur, ad k-ǧǧeɣ justement la caméra. Acu ad sen-tiniḍ akk merra i wid i ɣ-d-yettwalin, wid ara d-yasen ɣer tmeɣra, wid i k-iḥemmlen, voilà, akken i d-nniɣ, wid ara d-yasen, merḥba, wid ur d-yettas ara, merḥba. Mazal ussan, ncallah, ad nemlil, mačči d aɣbel. I kunti d kunwi, akken ma tellamt, akken ma tellam, ssarameɣ-akent, ssarameɣ-awen ala ayen yelhan, teɣzi n leɛmer, ṣṣeḥḥa d lehna, u ncallah mkul yiwet deg-went, mkul yiwen deg-wen ad yaweḍ ar lebɣi wul-is, ar lebɣi wul-is, ma lebɣi wul-is ayen yelhan. Iba s teɣzi n leɛmer-ik a Dda Ɛebdennur, même nekkini qqareɣ-as, xeddmeɣ deg waddal, xeddmeɣ deg wayen, qqareɣ-as yiwwas ad d-yas lḥal, ad qqimeɣ di tedwilt yid-k, iba ssawḍeɣ ɣer ɣur-s ula d. Iɛuzz Rebbi. Ça fait plaisir a Dda Ɛebdennur, yeɛṭik ṣṣeḥḥa keččini. I kunwi merra daɣen i d-itebɛen tadwilt-agi, tanemmirt-nwen. Ssarameɣ nusa-d fessusit fell-awen ɣef tedwilt-agi i d ad-newwi akked Dda Ɛebdennur, deg yimeslayen merra i d ad-nuɣal ɣer ɣur-s ɣef ccna-ines, ɣef tmeɣra-agi tameqqrant ara d-yilin, smektiɣ dakken di Dôme de Paris, ass n 7 di juin 2025. Ben, teẓram d acu yettraǧum, ad d-truḥem, d tagnit i wakken ad tesfarsem, ad tacarem, ad tebbeɛzeqem, ad tebbeɛzeq tzeqqa-agi, i wakken ad tetbeɛem tizlatin n Dda Ɛebdennur. Tanemmirt-nwen i kunwi merra i d-itebɛen tadwilt-agi. Tanemmirt i Ḥakim Luk, daɣen Ssa Ḥmimi ɣer usufeɣ d ucebbeḥ n tedwilt-agi. Wid i d-yusan dagi, mačči d win i d-bedreɣ s yisem-is, ama d Nabil, ama daɣen d Lḥanafi, d wiyaḍ merra i d-yusan ɣer dagi, Ḥamida Sɛid, aṭas inebgawen i d-iruḥen i wakken ad ḥeḍren. Tanemmirt daɣen i wid i ɣ-d-yettelin tawwurt-agi n tzeqqa Royal Plaza, xaṭer mebla nutni ur tettili ara tedwilt-agi. Murad, Luk d Salim i yellan dagi. Tanemmirt-nwen akk kunwi merra d-itebɛen tadwilt-agi. Ad d-mlileɣ yid-wen di tedwilin d-iteddun. Ad ken-id-smektiɣ kan dakken tadwilt i d-iteddun, ad nuɣal ar waddal, fi i ɣ-d-tketbem, tennam-aɣ-d ilaq ara tettuḍ addal. Ad nuɣal ar waddal, ar ddabex uḍar, i wakken d inebgawen daɣen, si ara d-nehḍer yid-sen ɣef waṭas n lumuṛ, ur d-nesqerdec timsal akka d tasawent. Ttḥadaret iman-nwen, ar timlilit.